desplazamiento implica una violación a derechos que están consagrados en la Constitución de 1991 como fundamentales y como corolario inmediato, como consecuencia de lo que el artículo primero de la propia Constitución establece, en el sentido de que el fundamento, lo que le da la razón de ser al Estado colombiano, es la protección de la dignidad humana. Desde luego, cuando una persona es desplazada contra su voluntad, no solo está perdiendo la tierra de donde la desplazan, se está atentando contra su autonomía. Yo creo que no hay una situación más flagrantemente violatoria de la dignidad humana y de todos los derechos que de la dignidad humana se desprenden que el desplazamiento. La propia Constitución de 1991 dice que como derechos fundamentales hay que tener no únicamente los que se consagran en ella expresamente como tales, sino todos los que se derivan de la dignidad humana. Ninguna vulneración más palmaria de la dignidad humana que desplazar a unas personas de la tierra en la que estaban afincadas, de la tierra en la que estaban arraigadas, y someterlas a el desamparo, a la ignominia de estar sin techo, de estar aguantando hambre, de no tener satisfecha ninguna de sus necesidades. Lo que pasa aquí es de que esta gente no quieren desalojar para ocupar el territorio para implementar sus trabajos de la palma africana, palma aceitera que tienen allí, que han implementado sus megaproyectos. Entonces, ¿qué dirían? Bueno, como aquí no se quiere el desarrollo, porque ellos dicen no quieren desarrollo porque no quieren implementar trabajos de palma. Nosotros hemos dicho, no es que no estemos de acuerdo a la palma africana, pero no en su territorio nosotros ponerlo a sembrar palma africana. Entonces, ¿qué nos obliga a salir? Porque entonces ya comienzan los borbandeos y comienzan a acercarse los paramilitares, y eso masacrando gente indiscriminadamente. El 23 de diciembre del 96, los autodefensas desaparecieron a mi compañero y ya me tocó salir con mis 5 hijos hacia acá a Quito. Porque usted ahí hace todo, usted en la tierra siembra, tiene su comida, en la tierra entierra a sus muertos. Y si esas internacionales vienen, se llevan la madera, se llevan el oro, ya a nosotros no nos queda con qué trabajar. Cada día, tras de desplazados, vamos siendo más pobres, y va a haber más violencia, más desplazamiento, más corrupción, más de todo acá en el Chocó, y se va a acabar el Chocó. Por eso es que nosotros estamos luchando por el territorio, o sea, querer salir al mar, porque antiguamente nuestros mayores, nuestros mamos, ellos bajaban a pagar allá, pero hoy no, usted llega allí a la bananera, ya no lo dejan pasar, ya lo consideran un extraño, y esos lugares son de pagamento. Nosotros bajábamos los tributos espirituales allá y del mar llevábamos al nevado, al pico nevado. Hoy no podemos hacer eso. Nosotros no, como pueblos indígenas, no estamos en contra del desarrollo del país. Sabemos que debe existir eso, pero no puede estar encima, ¿no?, de una afectación cultural, ¿no? El desarrollo no debe arrasar culturas. En el sur de Bolívar, a nosotros nos desplaza las multinacionales que explotan los recursos naturales como es el oro, la plata, el cobre, el molibdeno, pero también nos desplazan aquellas multinacionales
y aquellos grandes macroproyectos de Palma. Empezaron los bombardeos, empezaron los operativos militares y paramilitares. Ya a los pocos días había ya muchas víctimas y empezó una persecución muy terrible y muy cruel contra la comunidad, que es lo que estamos viendo acá. En esta marcha van féretros simbólicos de muchas de las víctimas de estos 10 años, como que el Estado quería cobrarle a la comunidad el delito de querer ser comunidad de paz, de buscar autónomamente la paz, de no estar comprometida en la dinámica de la guerra. Entonces de ahí me he estado moviendo por una parte y otra, y ahí me fui para allá por el sistema de las minas de oro y tal. Me fue muy mal en las minas, entonces yo me puse a tumbar montañas, a hacer una finca. Vea, el 28 de enero que ya ella se había venido con el pelado y que yo solito allá cuidando a los animalitos. Vea, yo una plomera, Dios mío bendito, que es cosa increíble. Una cosa es lo que uno vivió, como fue. Eso era plomo de todos los lados, cerros por aquí, de todas partes salía plomo, y por demás había 7 aviones tirando bombas de para abajo y nosotros vivíamos en un cañón. No, que nosotros, la verdad, yo digo que yo salí fue de milagro, no nos mataron de vaina. Nosotros sabemos que esa masacre fue cometida directamente por el ejército, porque desde que ellos llegaron al caserío, ellos empezaron las amenazas frecuentes a la población civil, diciendo que tan pronto fueran ellos, llegaban los quitacabezas. Debido a esta masacre tan atroz, sembrando el terror, el pánico y la zozobra en la población civil, se generó un desplazamiento masivo de toda la población, de todos los habitantes que vivían en ese momento, que eran más o menos 34 familias. Yo soy Yalile Quiñones y vengo de la inspección de San José, en el río Tapaje, municipio del Charco, Nariño, Pacífico Sur. Vengo para contar que el día 3 de julio del 2007, a las 10 de la mañana, estábamos las mujeres lavando nuestra ropa, los hombres trayendo el pancoger de las fincas, los niños en su escuela como de costumbre, y llegó un avión del ejército bombardeando los alrededores de nuestra población, causando mucho miedo, mucho terror, mucho susto, y nunca me voy a olvidar de haber visto a mis estudiantes lanzarse del segundo piso de la escuela por el ruido de los helicópteros y todo el estruendo de las balas que lanzaban desde el aire. Bueno, yo enviaría un mensaje al gobierno de los Estados Unidos y a los que aportan para el Plan Patriota, que por cada peso o dólar que ellos están aportando es un muerto que hay aquí en Colombia. Cuando yo estaba allá almorzando, cuando la sentimos otra vez, y le dije yo a ella, le dije, oye vieja, ahí ven otra vez las avionetas, vine para allí, mira, y nos fuimos para allí, cuando asomaron fue allá, bajitica, y ahí mismo ya abrieron el chorro. A usted lo mandaron a combatir fue la guerrilla, no a los campesinos. En este momento nos están combatiendo es a nosotros. Porque mire, esto es acabarnos a nosotros. La guerrilla, ¿qué tiene que ver con un cultivo de maíz? ¿Qué tiene que ver con un cultivo de yuca? Con una platanera. Preparamos una canción cuando pasaron las avionetas y yo la quiero compartir con los jueces y con todos los que están aquí. El lunes pasó una avioneta, el lunes pasó una avioneta, iba a fumigar, y por fumigar la coca, fumigó mi platanal, y por fumigar la coca, fumigó mi papá chinal. Ay, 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 por Dios, mi papá
marginal. Paguen, paguen, paguen mi platanal. Eso es lo que quiero, mi platanal. Por favor que paguen mi platanal. Pero también a nosotros nos desplaza la misma legislación, porque eso es lo que vemos hoy en el Estatuto de Desarrollo Rural, eso es lo que vemos hoy en el Código de Minas, que en este momento le van a hacer una reforma, el cual va a desplazar a todas las comunidades que están en esos territorios donde hay recursos naturales. Que necesitaban tierras vacías para poder actuar económicamente y que realmente entraron en toda una política de expulsión de los campesinos, de las comunidades indígenas, de las comunidades de afrodescendientes, de sus tierras, para justamente establecer una nueva concentración de la propiedad en función del modelo económico, y es decir, en función de la ganancia del capital. Aquí en este pedazo son 4 o 6 familias más. Arriba son como 10 casas. Siempre vemos como 38 familias acá. Y en los 38 familias hay por ahí unos 50 niños más o menos. Nosotros no pedimos mansiones, ni pedimos lujo, ni pedimos nada, pero sí pedimos una casa digna para los hijos y para nosotros. A mí me gustaría mi casa en material. Una casa que verdaderamente, aún estando en la selva, la tuve. Entonces, ¿por qué aquí no puedo vivir en una casa en material bien, elegante, como yo la quiero? O como yo me la merezco, que me siento orgullosa de ser colombiana y soy orgullosa para vivir, pero aquí no lo he podido hacer. Porque por más, no, aquí no hay vivienda digna en esta loma. Por todas las necesidades que sufrimos. A mí me gustaría un palacio mucho mejor. Y es que me lo merezco. Se nos quemaron los ranchos, listo. Por eso el gobierno se vio obligado de darnos estas viviendas. Entonces, en ningún momento esto es una restitución. En ningún momento. Esto simplemente fue que le tocó al gobierno. ¿Pero qué es esto? Esto es una caja de fósforo, esto es una miseria de vivienda toda llena de fisuras. Y cuando uno viene acá a la ciudad y se encuentra con unas cajitas de fósforo, para uno es un cambio totalmente diferente y drástico para uno. La verdad es que si por mí fuera, era que nos reubicaran a todas las 302 familias que estamos acá en Villa Paz. Bueno, como ustedes pueden ver, esta es la casa que me cedió la gobernación. Esta es la pared que se cayó el viernes, que fue la que le cayó a mi hija en la cabeza, mi hija mayor, le escalabró, la tuve que llevar a la clínica Santa María. A mí personalmente me deprime, porque yo le digo, desde que se cayeron esas casas, yo he querido irme de aquí. De que si la vivienda hubiera sido una vivienda digna, pues dijeran, bueno, no tenemos empleo, pero tenemos donde vivir, tenemos una vivienda digna, tenemos unos servicios que nos acomoda a nuestro presupuesto de entrada todos los días, pero si eso no se da. Aquí nos dieron no una alternativa de solución de vivienda, nos dieron un problema que es diferente, porque yo siento que en vez de solucionarnos algo, nos proyectaron un problema mayor. No hay nada claro, porque mire que salió la ley 387. Salieron los principios rectores, después sale la sentencia 025. Vuelvo y repito, soy muy reiterativa, 10 años y nada. Mira aquí en Quito las viviendas inconclusas, mal hechas,
las otras 400 y pico viviendas sin terminar. La juventud no tiene como un trabajo, no tiene como un futuro. Entonces nosotros vemos un camino incierto. Mi casa está a la orilla de un caño. Cada vez que llueve el caño se desborda, las aguas negras se me meten para dentro de las casas y así, y nos afectamos en salud por medio de las aguas negras. Son 7 años que tenemos tubería bajo tierra, de 4 y de 3 pulgadas. La bendita entidad no es capaz de darnos el agua. Que la velocidad de las necesidades es mucho más alta de la velocidad con que camina la política. No, este proyecto fue muy bien, que vino. El proyecto no estuvo malo porque uno vivía en unas casas que no servía. Yo como vivía aquí en unas casitas de puro cartón. Lo positivo fue que primero que quedó una organización grande allá en el barrio. Trabajamos juntos de la mano, que nunca lo habíamos hecho. Una de las partes negativas, que la casa fue muy chiquita. Otra, que vino con un modelo cachaco y nosotros tuvimos que corregirla, porque si a mí me van a hacer una casa, yo creo que debe ser al gusto de uno, de que la va a vivir, y si es en comunidad, que la comunidad quede conforme, satisfecha. Eso es lo ideal de un proyecto de vivienda. La CND es la Coordinación Nacional de Desplazados, es un esfuerzo de coordinación de organizaciones de población desplazada a lo largo y ancho del país, que actualmente agrupa a cerca de 250 organizaciones de base en diferentes ciudades y regiones de Colombia para proyectar tareas de movilización, de formación, de fortalecimiento organizativo y por sobre todo de apropiación de la identidad como desplazados y como sector social. Hay sueños y nos pensamos una CND a futuro convertida en un movimiento social, un verdadero movimiento social que desde las víctimas ha peleado por una reivindicación de derechos. Por el derecho a la tierra, vivienda, salud y educación, desplazados en pie de lucha. Hoy estamos en una movilización de desplazados en repudio al incumplimiento sistemático por parte del Gobierno Nacional a la Ley 387 del 97. Ley 387 del 97. Estamos marchando por el derecho a la vivienda, por el derecho a la tierra, por el derecho al retorno con dignidad. ¡Desplazamiento forzado! ¡Política Estado! Pues para la población desplazada es importante esta marcha de hoy porque así nosotros demostramos que estamos buscando la unidad con el movimiento social. Población desplazada en pie de lucha social por el derecho al trabajo y a una vida digna. Creo que significa que a pesar del terror que ha reinado en nuestro país contra los movimientos sociales, contra el campesinado, contra los sindicatos, contra los indígenas y los afro, el pueblo no han podido aplastarlo y que aún a pesar de estos años de terribles masacres y asesinatos, la gente saca fuego de su corazón para seguir luchando por sus derechos. Desde varias organizaciones de población desplazada como la Coordinación Nacional de Desplazados, más recientemente desde el Movimiento de Víctimas de Crímenes de Estado, hemos concebido de tiempo atrás la idea de desarrollar en el país un catastro alternativo o un catastro del despojo. Este catastro tiene la intención política fundamental de identificar la magnitud del despojo de las tierras y de los bienes
de los que ha sido objeto la población víctima de la violencia en Colombia. De tal manera que un catastro del despojo, como se le está llamando a esto válidamente, porque se trata de recuperar esa propiedad para la gente, sería muy fácil si se contara con la voluntad política para hacerlo. En ese sentido, ese es el carácter que marca el aspecto alternativo, y de lo que se trata es de proveer, como ya hemos dicho, la mejor base técnica para los alegatos jurídicos y para la lucha política y social que las comunidades vienen dando en pos de reclamar sus tierras. Perdí todo, perdí unos animales que tenía, una mula, puerco, todo. Lo único que saqué fue la ropa, la ropita, que la ropa sí no la iba a dejar. Que me ayuden con el retorno. Oye, quiero retornar. Antes estaba decidido que no, pero ahora sí quiero. De todas maneras, él tiene toda su familia allá. Ahora sí quiero retornar a mi tierra. Aunque llegue allá y me muero de una vez, pero ya me quiero ir. Él tiene toda su Estoy muy enfermo, no puedo trabajar, no tengo familia. No. Aquí hay mucha tierra concentrada en pocas personas. Y hay unas poquitas tierras que están concentradas en mucha gente. Pues claro, pues ¿cómo no van a ser? Si cuando una vereda era de 5, 6, 20 campesinos, hoy en día usted va a mirar y la vereda es de 2 o 3. Don. Ellos son los dueños de la tierra y el campesino acá en la ciudad aguantando hambre y frío. Los desplazamientos de antes del 97, antes de que existiera la ley 387, pero además los desplazamientos de antes del 2001 no registraron esas tierras que fueron despojadas porque no había ninguna herramienta, ninguna base legal que facilitara ese registro de las propiedades. Como quiera que el desplazamiento forzado y el refugio ha sido utilizado de manera violenta por parte de todos los actores armados con el fin de concentrar la tierra, no solamente en el conflicto armado colombiano, sino también en otros conflictos armados alrededor del mundo, la comunidad internacional ha tomado conciencia de que el derecho a la restitución de las tierras, de las viviendas y el patrimonio de población desplazada y población refugiada es un derecho esencial, no solamente para lograr el restablecimiento socioeconómico de las familias refugiadas y desplazadas en el marco de un retorno seguro y digno y voluntario, sino que además este derecho a la restitución resulta esencial a la hora de pensar soluciones perdurables al conflicto armado y por tanto a la hora de pensar en una paz duradera. Es muy importante esclarecer por qué no solo el derecho a no ser desplazado es fundamental, sino también la restitución al lugar de donde se fue desplazado y la restitución de los bienes de los que la persona fue despojada. Por una razón, cuando una persona es afectada en un derecho fundamental, lo primero que tiene que hacer el Estado es restituirla en el goce de ese derecho. Citemos un ejemplo. Si a mí me han despojado de un bien, la manera de rectificar esa situación es poniéndome de nuevo en la posesión de ese bien. De manera que no solo hace parte del derecho fundamental, digamos, la autonomía de la persona, sino la restitución de la persona a la situación bajo la cual gozaba de autonomía. En ese sentido, cuando se invoca una acción para
que cese una conducta atentatoria de un derecho fundamental, se está invocando un derecho fundamental.